Þórðarson það verkefni að semja tónlist við kvikmynd Hrafns Gunnlaugssonar Blóðrautt sólarlag. Gunnar leist þetta verkefni sérlega smekklega af hendi og síðar komu út lög úr kvikmyndinni á hljómplötu, þó í nokkuð breyttri útsetningu Gunnars. Við skulum hlusta á eitt þeirra, titillagið Blóðrautt sólarlag úr samnefndri kvikmynd, en fylgjumst nú leið með ýmsu að því sem gerðist bak við tjöldin er kvikmyndun fór fram á Djúpuvík á Ströndum haustið 1976. Hér er svo aftur komið Þórhallur Sigurðsson Laddi, en hann hefur einnig föndra við tónsmíðar og textagerð með